Perché là c'è il sole, guarda sta sparendo! Oddio! E' sparito! C'è ancora, c'è ancora! No, c'è ancora! C'è ma è piccolo, non si vede più in camera Ma io la vedo? Ma no, non l'aereo! Ah! Tu hai guardato tutto il tempo l'aereo! Ma no! Credo che non vedi neanche le stelle taglie!